Perkenalkan, nama saya Ira Satriani dengan NIM 20044. Di sini saya akan menampilkan sebuah video edukasi etika batuk dan mencuci tangan 6 langkah dengan benar pada pasien untuk memenuhi tugas asuhan keperawatan pada keperawatan HIV. Terima kasih. Selamat pagi, Bu. Ibu apa benar ini dengan Ibu Amin? Iya benar. Ya, saya bilang tangannya ya, Bu ya. Baik, benar ya, Bu ya, dengan Ibu Amin. Baik, Ibu, perkenalkan saya perawat Min ya, Bu ya, perawat jaga pada pagi hari ini dari jam 7 sampai jam 2 siang. Baik, Ibu, tujuan saya di sini saya akan melakukan tindakan edukasi pada Ibu sesuai kesepakatan kita kemarin ya, Bu ya. Baik, nanti tampaknya di sini saja, Bu. Waktunya kurang lebih 5 sampai 7 menit. Apakah Ibu bersedia? Baik, sebelum saya mulai ada yang ingin ditanyakan, Bu? Tidak ada, Bu. Jika tidak ada, saya akan menutup tirai untuk menjaga privasi terlebih dahulu ya, Bu ya. Menutup tirai. Saya menutup tirai ke tahap kerja. Baik, Ibu, saya mulai ya, Bu ya, edukasinya. Yang pertama adalah saya akan mengajarkan cara mencuci tangan 6 langkah dengan benar dan baik ya, Bu ya. Yaitu yang pertama seperti ini, Bu, kita menggosokkan telapak tangan kita, menggosokkan telapak tangan ya, Bu ya, seperti ini. Lalu menggosok punggung tangan ya, Bu ya, kanan dan kiri, seperti ini ya, Bu. Baik, selanjutnya menggosokkan jari-jari ya, Bu. Setelah itu saling menguncikan jari dan membersihkan seperti ini ya, Bu ya. Lalu ganti ke tangan yang sebelahnya. Lalu setelah itu membersihkan ibu jari dengan memutar seperti ini ya, Bu ya. Lalu ke tangan yang sebelahnya. Lalu selanjutnya yang terakhir adalah membersihkan ujung jari ke dalam telapak tangan. Seperti ini ya, Bu ya. Baik, Ibu, seperti itu apakah Ibu sudah memahami, Bu? Sudah, kita coba melakukan ya, Bu ya. Saya beri, Bu, baik, kita coba ya, Bu ya. Menggosokkan telapak tangan, membersihkan dengan tangan kanan dan kiri. Lalu kita bersihkan jari-jari, lalu mengauskan jari-jari. Lalu selanjutnya adalah membersihkan ibu jari dengan memutar. Lalu yang terakhir membersihkan ujung jari yang di telapak tangan. Ibu, seperti itu untuk cara mencuci tangan 6 langkah dengan baik dan benar. Selanjutnya saya akan mengajarkan etika batuk yang benar ya, Bu ya. Yaitu yang pertama adalah saat Ibu batuk, Ibu bisa batukan di dalam bahu dalam ya, Bu ya. Bahu bagian dalam seperti ini ya, Bu ya. Supaya nanti kalau Ibu batuk di tangan, nanti Ibu memegang bersalaman dengan orang lain, Ibu mau memegang barang-barang yang Ibu pegang, nah virusnya itu bisa berpindah, Ibu, ke bagian yang Ibu pegang. Nah, yang kedua adalah dengan cara menggunakan tisu. Saat Ibu batuk, Ibu bisa menutup dengan tisu ya, Bu ya. Setelah itu buang tisunya ke dalam tempat sampah ya, Bu ya. Nah, setelah Ibu membuang tisu ke dalam tempat sampah, nah Ibu tadi bisa mempraktikkan itu tadi, Bu, cuci tangan 6 langkah. Selanjutnya adalah yang ketiga adalah paling efektif, Bu. Nah, pastikan saat memakai masker, maskernya tertutup rapat ya, Bu ya. Tutup rapat, dan jika maskernya sudah kotor dan basah, Ibu bisa mengganti masker. Dan Ibu, seperti itu yang saya jelaskan. Apakah Ibu sudah memahami? Sudah ya, Bu ya. Baik, Ibu, bagaimana perasaannya setelah dilakukan tindakan? Sudah paham ya, Bu ya. Baik, Bu, Ibu bisa menyimpulkan dari hasil yang sudah saya jelaskan tadi, Bu? Saya bisa tisu bagian dalam, kemudian memakai tisu, kemudian membuang ke tempat sampah, kemudian saya memakai masker dan mengganti apabila masker sudah kotor dan Ya, baik, menurut sekali ya, Bu ya. Seperti itu, terima kasih, Bu, sudah bekerja sama kooperatif dengan saya. Nanti kurang lebih 30 menit saya akan kembali untuk melakukan tindakan lanjutan. Nanti jika Ibu membutuhkan bantuan perawat, Ibu bisa pencet tombol di samping. Saya izin pamit, Bu. Assalamualaikum.